Y a ver, gente, vamos a elegir cuál es el mejor sonido de los tres. Vamos a comenzar por el Camaro. Vamos a continuar con el Ford Mustang 5.0. Y por último el Dodge Challenger. Así que ustedes escojan Dodge Challenger, Ford Mustang 5.0 y Chevrolet Camaro SS. Los esperamos en los comentarios.